Сұрақ алды келдік біз, сынау үшін емес. Біреуді қызметтен алу ол да біздің мақсатымыз емес. Бар болғаны жұмыс сұрау. Жұмысың бар ма? Жоқ бар міне. Мәліметтің бәрін, межелердің бәрін айттық, қалай жұмыс атқарудың бәрін айттық. Енді мерзімі жетті, сұрап отырмыз. Міне, осыны түсіну керек. Ата кебіре ойлайды міне, Мырзахметов барлық жерге бар, ананың бәрі сынап атыр. Жоқ, сынап атқан жоқпыз, біз сұрап атырмыз. Сұрамасаң қалай жұмыс болады?